Anti babazizaayo. Era bye mubadde tebitegeerekeka. Abaana b'emikono gibajeeme. Yali yatolewa kipaza akabonero aye wano akabonero kanene bannange. Brian Ssenyondo omupiira gwa leero gubadde mulungi tusambye omupiira omulungi netujja si kyangu okujja kwawe nojja ku tiimu nga Busoga mu kisaawe kino wotajja bubonero busatu ate tubwetaaga nnyo okuyingira mu 30 points bracket tuli basanyufu nnyo nti tubufunye era tuli basanyufu nti kutusoboka mupiira oguddako nga tuli bavumu. Ogwaleero guntambulidde bubi simanyi obalaba kuba omwezi guno omutukuvu ogwa Ramadhan kubanga abasambi baffe abasinga basiibye nakyo kitukoseza nga our leading striker Anwali basiibye nakyo kitukoseza naye all in all tukyalwana okulaba nga tudda engulu.